Já, það ekki bara útrásarfyrirtæki og bankar sem hafa skuldsett landið og spennt bógan því þjóðin hefur lifað hátt undanfarin ár og einkaneysla margfaldast. Þóra og Steingrímur Dúi tóku saman nokkrar gamlar fréttir af lifnaðarháttum landans. Íslensk heimili skulda 800 milljarða króna sem þýðir að hvert einasta mannspart skuldar tæpar 3 milljónir. Íslensk heimili eru skuldum vafin, skulda liðlega 180% af ráðstöfunartekjum sínum. Erlendar skuldir Íslendinga hafa vaxið hröðum skrefum á undanförnum 5 árum. Einkaneysla landsmanna fyrstu 3 mánuði þessa árs óx tæp 10%. Meiri hluti framhaldsskólanema telur sig hafa nóg af peningum til daglegra þarfa. Allir viðskiptabankarnir bjóða námsmönnum þjónustu allt frá 16 ára aldri. Þeir eru boðið lán, yfirdrættir, skipta vísareikninum, 100% bílalán, ekki byrja að borga fyrir eftir 2 ár. Samkvæmt heimildum fréttastofu er þess dæmi að ungt fólk hafi safnað 20 milljónum króna í skuldur. Eru bankarnir óta þessu fólki? Nei, ég held að þessi öfugt farið. Viðskiptamenn eru að sækjast eftir þessu lánsformi, en það hversu þægilegt þetta er. Sumarbústöðum á stærð við einbýlishús hefur fjölgað innan þjóðgarðsins á Þingvöllum. Það er ábyrgandi hvað svona bústaðir eru orðnir stórir. Sala á hjólhýsum og húsbílum hefur aldrei verið eins góð og í sumar. Sala á nýjum bílum hefur sjaldan eða aldrei verið eins góð og í ár. Dýrari og stærri bílar seljast mest. Fjöldi lúxusbíla hefur margfaldast á fáum árum. Það eru fluttir inn margir, nýjir, dýrir, stórir bílar. 200 Íslendingar hafa pantað nýja gerð af Land Cruiser jeppa frá Toyota, en hver bíl kostar rúmlega 11 milljónir króna. Við erum kannski stærri bíla heldur en áður, þess að draga fellihísin og hjólhísin og allt það sem við þekkjum. Dæmi eru að innan við 10 ára gamlir bílar séu settir í endurvinnslu. Þótt verð á fasteignum hafi bara farið upp á við síðasta árið, þá er ekkert lát á sölu og í dag þá var fullt út úr dyrum á opnu húsi þegar var verið að sýna jarðhæð sem var til sölu hér á höfuðborgarsvæðinu. Fasteignasalar eru ekki að kjafta fasteignaverðið upp. Núverandi staða endurspegli aðeins lögmálið framboð og eftirspurn. Íbúðaverð hefur hækkað allt að 180% á Austurlandi. Það sem varla hafði sést hamar á lofti í áratugi hefur hver nýbyggingin risið á fætur annari. Íslendingar eiga nú 1200 íbúðir á Torrevieja-svæðinu á Spáni. 20% aukning var á íbúðakaupum þar á síðasta ári. Dagvöruverslun jókst tæpan 4. júlí miðað við sama mánuði í fyrra. Þetta er mesti vöxtur frá því að mælingar hófust. Leikbær hyggst reisa 3000 fermetra leikfangaverslun í Garðabæ á næsta ári. Verslunin verður 10 sinnum stærri en stærsta leikfangaverslun landsins er nú. Ég held að flestir, ef þeir líti í eigin barma, þá þekkja það í reynslu að fara til útlanda og komi fulla ferðatösku tilbaka aftur af leikfangum. Tugir manna höfðu stillt sér upp í biðröð þegar leikfanga og barnavöruverslunin Just for Kids var opnuð í Garðabæ í morgun. Skammt frá eða á Smáratorgi í nýja háhýsinu sem þar er að rísa, opnar verslunin Toys R Us, tæpir 3000 fermetrar að stærð. Sala á öllu því sem tengist görðum og garðrækt hefur tekið gríðarlegan kipp undanfarið. Talið er að jólaverslun aukist 9% frá síðasta ári. Af Norðurlandaþjóðunum má búast við að Íslendingar verði mestu eyðslusækjendur þessi jól. Íslendingar hafa eytt peningum sem aldrei fyrr fyrir þessi jól. Sala á flugvöldum var meiri í ár en nokkru sinni fyrr og er talið að landsmenn hafi keypt flugvelda fyrir rúman 0,5 milljarð króna.